Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 14, José Manuel Ramos Horta, ezerse nia votus ba eleisaun prezidensiál iha sede suku Mehteaut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Sábadu loron 19 semana ne'e, kuaze tuku 7 dadeer, kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 14, José Manuel Ramos Horta, marka prezensa iha sede suku Mehteaut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hodi vota ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta la garante atu manán iha eleisaun prezidensiál, no prontu simu kualkér rezultadu husi eleisaun prezidensiál tinan 2022. Garante buat ida ne'e, polítikus balun hatete sin, ha'u garante ba manán, mas ha'u la hatete, ha'u vota hanesan sidadaun hotu-hotu, kada sidadaun vota. Minu. I esperansa, tuir hanesan ha'u haree, iha komísius be iha Timor-Leste tomak, klaru, iha Timor-Leste tomak, ha'u haree, klaru. Fiar ke manán. Mas demokrasia nune'e, dala ruma ita-nia fiar ke ita atu manán, bele sai sala tiha. Ne'e la'ós novidade, iha rai barbarak mós nune'e. Portantu, prontu para simu kualkér rezultadu. Hatudu liman lai. Kandidatu ne'e mós agradese no apresia povu Timor-Leste, parseiru sira, observadór internasionál no komunidade suku Mehteaut ne'ebé dixiplina tebes halo prosesu eleitorál la'o seguru ho suporta husi autoridade iha sentru votasaun. Reportajen Imelda Fátima, Cindy Soares, Televizaun Timor Post.